Hai guys, hai teman-temanku semua, bertemu kembali di Sunbri Tarot. Salam mesra dari saya dan apa khabar semua? Semoga sihat-sihat dan berbahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan aksi yang datang tidak akan menunda lagi. Teman-teman, hari ini kita akan cuba menyemak siapakah dia yang bakal muncul. Seseorang yang sudah lama membuatkan kamu ternanti-nanti dengan sebuah aksi yang pasti. Okey guys, kita teruskan sahaja kajian reading hari ini yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Perlu saya ingatkan bahawa bacaan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu ya. Berbijaksanalah dalam menyingkapi setiap readingan. Baik teman-teman, kita mulakan dengan menarik energi dia dahulu dan kita akan cuba lihatkan siapakah dia, seseorang yang sudah lama kamu nanti-nantikan kehadiran atau kepulangannya. Nah, seseorang ini ya teman-teman, kamu mungkin juga menantikan sebuah aksi yang pasti dari si dia, tetapi sehinggalah saat ini orang ini sepertinya tidak memberikan sebarang aksi yang kamu inginkan. Maka kita akan lihatkan ya, siapakah dia, seseorang yang sedang kamu nanti-nantikan kehadiran, kepulangan ataupun sebuah aksi yang pasti dari si dia. Siapakah orang ini? Wow, kad pertama sudah Seven of Swords teman-teman ya, Deception. Kamu berdiri dengan seseorang yang banyak menutupi segala sesuatu daripada kamu. Nah, daripada kad pertama ini teman-teman ya, saya merasakan orang ini ada banyak personal issue. Personal issue itu berkaitan dengan hal-hal peribadi si dia yang dia pendamkan. Sesuatu yang dia tidak mahu sharing dengan kamu. Ada hal-hal tertentu yang boleh atau dapat dia sharing dengan kamu, tetapi kamu harus faham teman-teman ya, tidak semua segala sesuatu itu dapat di-sharing bersama. Nah, ada isu-isu yang membuatkan dia keraguan-raguan, kurang pasti untuk bersikap terbuka dengan kamu. Ada sesuatu yang tidak dapat dia sharing bersama dengan kamu, walaupun ini mungkin keinginan si dia. Tetapi dia terpaksa seperti seekor gambar tikus di sini teman-teman ya. Kamu dapat lihat dengan jelas ya, Seven of Swords ini ada gambar tikus yang menunjukkan seperti ketakutan, keraguan, mencari-cari dan tidak pasti. Sama ada sesuatu ini dapat dijelaskan kepada kamu ataupun tidak, maka orang ini cenderung menutupi ya segala sesuatu daripada kamu. Mungkin demi kebaikan ataupun sebaliknya. Seseorang yang penuh dengan kebohongan, dan saya merasakan ada alasan-alasan tertentu yang membuatkan atau menyudutkan orang ini untuk berbohong dengan kamu seperti itu ya. Seperti terpaksa. Tetapi walaupun sedemikian, saya dapat menangkap energi seseorang yang sangat puas hati atau sekurang-kurangnya merasakan begitu gembira bersama kamu. Cuma orang ini banyak menutupi segala sesuatu, tetapi dia seperti dapat memenuhi ya kebahagiaan itu atau menjumpai kebahagiaan itu dengan kamu. Dia merasakan seseorang yang dapat membahagiakan si dia adalah kamu. Tetapi sayang sekali ya, banyak yang perlu dia sembunyikan dari kamu. Sesuatu yang seperti saya sebutkan tadi tidak dapat dia sharing bersama. Nah, kita akan lihat lagi ya. Dan sehinggalah sewaktu pembacaan ini dilakukan, saya merasakan orang ini masih jatuh cinta dengan kamu. Dan jikalau hubungan ini adalah hubungan yang sudah agak lama, seperti dia mencari kesempatan untuk renewal ya, memperbaiki atau memperbaharui hubungan ini dengan kamu. Nah, beberapa di antara kamu di sini, mungkin ini adalah hubungan di tahap permulaan, hubungan yang masih baru, tetapi seperti sudah ada sesuatu yang ditutupi oleh si dia. Yang ditutupi ini banyak teman-teman. Mungkin ya, contoh lain, mungkin kamu bertemu dengan seseorang yang benar-benar menyembunyikan identitinya. Contohnya mungkin dia mempunyai pasangan, tetapi kerana dia begitu tertarik dengan kamu, apa yang dikatakan adalah, oh, saya belum ada pasangan, belum ada kekasih, atau mungkin ya, saya sedang dalam proses penceraian dengan pasangan saya. Padahal teman-teman, mungkin orang ini masih lagi ya dalam sebuah perhubungan pernikahan dengan seseorang yang lain, ataupun banyak segala sesuatu yang dia tutupi dari kamu. Nah, contoh ini mungkin jadi apa sahaja teman-teman ya. Di sini yang pasti teman-teman ya, orang ini seperti hanya menawarkan rasa cinta. Seperti apa yang dapat ditawarkan di sini adalah rasa cinta yang dia miliki untuk kamu. Dia seperti tidak tahu teman-teman
bagaimana untuk tackle ya, untuk menarik perhatian kamu. Yang dapat dia tawarkan hanyalah kata-kata yang sangat romantis, kata-kata yang sangat manis. Orang ini juga merupakan orang yang sangat bijak berkata-kata, seorang budiman teman-teman, yang sangat pandai tutur bicara dan pandai menarik hati kamu ya. Dia seperti mengetahui kata-kata yang tepat untuk menarik perhatian kamu. Seorang yang sangat romantis dari segi kata-kata dan tindakannya ya. Di sini teman-teman, beberapa di antara kamu juga berdiri dengan seseorang yang merasakan saat ini dia merasakan begitu bingung. Dia tidak tahu teman-teman, sama ada untuk melanjutkan hubungan ini dengan kamu, sama ada ini hubungan baru ataupun hubungan yang sudah agak lama berjalan, kerana dia merasakan agak sukar bergerak. Movement teman-teman ya, pergerakan yang membingungkan dia. Dia merasakan dirinya terbelenggu di dalam hubungan ini dengan kamu. Saya tidak pasti ya, apakah ini hubungan di antara seorang yang single dengan seorang yang single ataupun cinta yang melibatkan ya orang lain. Nah, di sini membuatkan dia merasakan seperti dia terjerat di dalam hubungan ini. Mungkin terlalu jatuh cinta dengan kamu sehingga tidak dapat melepaskan dirinya dan tidak tahu bagaimana untuk menjelaskan ya situasi ini dengan kamu dengan lebih jelas. Ini menunjukkan balik kepada kad yang pertama, Seven of Swords. Seseorang yang terpaksa menutupi sesuatu, mungkin juga ada kalanya terpaksa menafikan perasaannya. Banyak yang dia tutupi dari kamu. Orang ini cenderung ya seperti berlari-lari seperti seekor tikus. Ada kalanya maju, ada kalanya mundur. Orang ini sangat cenderung teman-teman ya. Ketika membutuhkan kamu, dia akan hadir. Dan ketika dia merasakan dia terbelenggu, being trapped atau disudutkan, dia akan menghindar. Nah, energi yang seperti itu. Tetapi jauh di hatinya yang paling dalam, dia masih ingin menawarkan cinta agar dia akan sentiasa mendapat perhatian daripada kamu ya. Kerana orang ini ingin dicintai. Dia dipenuhi dengan kasih sayang dan dia merasakan sehinggalah saat ini ya, tidak ada seorang pun yang dapat memuaskan ya kemahuan ataupun kehendak dia. Ada kehendak-kehendak yang tertentu ya, seperti sangat menginginkan kasih sayang yang berpanjangan dari seseorang dan sepertinya hanya ditemukan dengan diri kamu ya. Perhubungan cinta yang benar-benar melelahkan di sini ya, perlukan banyak effort, perlu banyak bertahan, perlu banyak kesabaran di sini teman-teman. Hubungan cinta yang benar-benar being test ya, diuji, yang melalui banyak ujian, rintangan, halangan ya. Dan saya merasakan ada beberapa di antara kamu yang benar-benar rasakan kurang perhatian dari si dia ini. Kerana orang ini tidak bergerak. Mungkin kamu yang sering-seringan ya mencari tahu akan kabar beritanya, texting si dia, dan mungkin juga dia tidak mengabari kamu, tidak membalas chattingan kamu, dan jika dia membalas pun hanya dengan begitu singkat ya, seperti menunjukkan dia tidak begitu berminat untuk meneruskan ya chattingan bersama dengan kamu. Dan kamu merasakan begitu lelah ya, sering harus bertahan di koneksi yang seperti ini. Padahal sering diperjuangkan orang ini dan dia tidak melakukan apa-apa kepada kamu. Maka kamu merasakan begitu, apakah kamu harus meneruskan hubungan yang seperti ini? Hubungan yang banyak ya, perlu bertahan, perlu bersabar. Sehingga beberapa di antara kamu sudah tidak mahu lagi ya berada di posisi yang seperti ini. Kini kamu bertanyakan ya, jikalau terus-terusan seperti ini, hubungan ini bakal tidak akan kemana-mana, dan kamu menyoalkan, apakah bakal akan ada sebuah aksi yang nyata, aksi yang pasti dari orang ini? Nah, di tema readingan hari ini saya akan cuba membantu ya, aksi yang datang dan tidak akan menunda lagi, melakukan sebuah aksi yang nyata kepada kamu di sini ya. Wow, sebutkan kepada aksi teman-teman. Keluar kad ini ya, travel, Four of Wands, yang memperlihatkan dengan jelas ya, sepertinya orang ini akan bakal memulakan sebuah perjalanan mendatangi kamu ya. Mungkin selama ini kamu menantikan sebuah aksi yang pasti, aksi yang nyata dari si dia, dan mungkin ya keberadaan yang jauh juga seperti long distance relationship tidak memudahkan untuk orang ini melakukan sebuah aksi untuk kamu. Nah, mungkin ya tempat tinggal kamu dengan dia agak jauh. Seperti mungkin orang ini terpaksa bekerja di luar kota, di luar pulau, mungkin keberadaan yang jauh di luar negara menyukarkan untuk dia beraksi. Nah, apapun itu, sama ada kamu berjarak melalui jarak ataupun melalui hati ya, apapun itu, saya merasakan kad terakhir ini bakal menjawab soalan kamu. Di tema readingan hari ini kita mempersoalkan aksi dari orang ini.
travel teman-teman. Four of Wands menunjukkan ada perasaan yang begitu kuat, begitu yakin, perasaan yang stabil untuk maju mencari kamu, atau sekurang-kurangnya memberikan sebuah aksi yang pasti. Mungkin orang ini akan memperjelaskan ya situasi hubungan ini dengan kamu, kerana dia memperlihatkan ya sudah lama dia menyudutkan kamu di dalam hubungan ini, tidak beraksi, dan beberapa di antara kamu di sini bertahan, persevere, bertahan akan koneksi yang melelahkan ini. Maka dia akan datang menjelaskan kondisi hubungan ini, travelling ke kamu, mencari kamu, memperjelaskan hubungan ini, atau benar-benar bertemu dengan kamu secara langsung. Untuk kamu yang mungkin tidak pernah bertemu ya, atau jarang bertemu, dia akan travelling ke kamu. Nah, pekerjaan orang ini juga mungkin ya memerlukan dia sering-seringan travelling. Maka ketika dia travelling nanti, dia mungkin akan singgah di kota kamu, di alamat rumah kamu, di tempat tinggal kamu yang berhampiran mungkin ya, dan akan cuba membuatkan sebuah pertemuan, memulakan sebuah perbualan, komunikasi, pertemuan dengan kamu, dan akan memperjelaskan mengapakah selama ini dia tidak beraksi. Bottom of the deck, teman-teman, sehinggalah pembacaan ini dilakukan ya. Yang pasti orang ini masih memuja kamu, sangat mengagumi kamu, dan entah kenapa daripada kad ini tertarik seperti akan ada sebuah kejutan, surprise ya, yang bakal hadir dari orang ini yang masih jatuh cinta dengan kamu sehinggalah saat ini. Tidak kira lah ya, sama ada dia orang baru, mungkin hubungan ini masih lagi di tahap awal, masih sebatas pendekatan, ataupun hubungan ini sudah agak lama, seseorang ini ingin merenewal ya, memperbarui sesuatu yang baru dengan kamu, dengan memulakan sebuah aksi yang nyata. Soalannya teman-teman, soalannya, mengapakah baru sekarang dia muncul? Mengapakah baru sekarang dia hadir kembali ya, memberikan sebuah aksi yang nyata setelah sekian lama? Pasti kamu bertanya-tanya ya, selama ini mengapakah dia tidak beraksi, tidak memberikan sebuah komunikasi, tidak mengabari, buat tidak tahu sahaja ya, mengacuhkan kamu, tidak texting kamu. Mungkin dia memantau kamu di media sosial, tetapi tidak datang mencari kamu, tidak mengabari kamu. Nah, soalannya, mengapakah hanya kini? Nah, ini adalah khususnya buat kamu yang mungkin sudah lama menantikan kepulangan, menantikan sebuah aksi, menantikan sebuah kabar berita dari orang ini. Untuk kamu yang sudah lama menanti ya, dalam lingkungan 8 bulan ke atas, setahun, 2 tahun, mungkin sudah ingin memasuki 3 tahun lamanya ya, menanti sebuah kabar berita, aksi dari orang ini, kepulangannya. Soalannya, mengapakah baru sekarang dia muncul? Atau mengapakah sekarang ini kak ya, baru dia hadir setelah sekian lama? Atau untuk kamu yang mungkin baru menanti dalam lingkungan 6 bulan, orang ini mungkin memblokir, mendiamkan kamu, ataupun cuba menghindar ya, kerana saya menangkap energi yang seseorang yang seperti sengaja, saya ulangi ya, sengaja menghindar dari bertemu dengan kamu, dari berkomunikasi dengan kamu. Ketika kamu texting, dia mungkin hanya akan membalas satu patah perkataan atau blue tick ya, melihatkan textingan kamu tetapi tidak menjawabnya. Atau mungkin ya, double tick tetapi langsung tidak melihat textingan yang kamu hantar. Nah, ini pasti membuatkan kamu penasaran. Mengapa hanya sekarang baru dia nak beraksi? Mengapa hanya sekarang baru ingin mengabari? Tidak kiralah betapa lama durasi ya penantian ini. Sama ada 6 bulan, 4 bulan, 2 tahun, 3 tahun. It's okay. Durasi itu I think it's not a question ya. Tidak perlu dipersoalkan. Kita persoalkan mengapa sekarang. Mengapa baru sekarang dia muncul, hadir ataupun make up her mind, his mind ya. Memulakan sebuah langkah, sama ada berkomunikasi ataupun datang secara langsung. Wow, teman-teman, setelah introspeksi diri ya, setelah mendiamkan kamu. Nah, jangan lupa ya, tadi saya ada menyebut ya, orang ini masih mengagumi kamu dan ada sedikit energi ingin memberikan kamu sebuah kejutan ya. Nah, di sini setelah dia evaluasi diri, introspeksi diri, menarik diri, mendiamkan kamu, dia melihatkan semua sudut ya. Kerusi ini tiba-tiba teman-teman ya, kekosongan. Kamu yang sering ada buat si dia, kini sudah tempat duduk ini sudah kosong. Dia memperlihatkan ya,
Kini mungkin juga beberapa di antara kamu juga sudah begitu lelah dan turut mendiamkan dia. Kerana kamu juga tidak tahu ya, bagaimana untuk mengatasi masalah yang seperti ini. Sudah tidak tahu lagi bagaimana untuk mengendali orang yang seperti ini. Maka ketika dia melihatkan ada tempat kosong di kerusi ini ya, dia menyadari teman-teman, tidak ada orang lain yang boleh menggantikan tempat kosong itu di hatinya kecuali kamu. Kamu yang paling bersabar. Kini ketika kamu mundur, ketika kamu pasrah, dia mendapati tempat duduk itu ya, tempat kosong itu tidak tergantikan. Ini yang membuatkan dia menyadari ya, seharusnya dia datang kembali kepada kamu. Nah, ini menurut pemahaman ya, persepsi ataupun perception ini adalah pemahaman si dia. Setelah dia renung-renungkan dengan sedalam yang mungkin, dia menyadari teman-teman. Dia mulai memahami setelah merenungkan sekian lama bahawa tempat duduk ini, tempat kosong ini tidak akan mungkin digantikan oleh orang lain. Dia mulai merenung dan memahami bahawa hanya kamu ya dapat memuaskan keinginan si dia. Sama ada daripada segi emosi, dukungan, keuangan dan sebagainya. Fasad menunjukkan seseorang ya teman-teman ya, ketika kamu merasakan dia mungkin baik-baik saja, ketika dia hilang, berundur, pergi dari koneksi ini, kamu mungkin merasakan dia baik-baik saja. Nah, apa yang tidak kamu lihat, terlihat dengan mata kasar, apa yang tidak dapat kamu rasakan adalah dia sebenarnya teman-teman ya, untuk dia yang mempunyai anak ya, mungkin pasangan, atau mungkin dia single father, single mother yang mempunyai anak ya, dia cenderung menghabiskan masanya dengan anaknya. Seperti gambar ini, cenderung menghabiskan quality time dengan memberikan ya penuh kasih sayang ya, waktu yang terluang dengan anaknya. Ketika dia berjalan dengan anaknya, untuk dia yang mempunyai anak, atau mungkin seorang single yang rapat dengan anak buahnya ya, mungkin anak saudaranya, anak kakaknya, abangnya, dia banyak menghabiskan masa dengan seorang kanak-kanak ini. Dia menampilkan seolah-olah dia baik-baik sahaja. Apa yang tidak terlihat yang sebenarnya adalah penampilan ini sebenarnya hanyalah yang dibuat-buat supaya dia tidak terlihat kesendirian, kesepian. Kerana kerusi kosong ini masih tidak digantikan ya. Tidak ada orang yang datang dengan tepat menggantikan posisi kamu di tempat duduk yang kosong ini. Maka dia terpaksa menjalankan ya kehidupan dia seperti biasa. Mungkin ada sedikit energi seperti dia juga tidak mahu menyudutkan kamu, memaksa kamu. Setelah apa yang dilakukan kepada kamu, sudah pasti ada perasaan minda ya, penyesalan. Maka dia tidak boleh datang dengan tergesa-gesa. Jikalau dia ingin beraksi nanti, walaupun dia sudah tidak mahu menunda aksi ini, dia perlu datang dengan cara yang profesional. Tidak kelihatan seperti tergesa-gesa, kerana ini akan menunjukkan ya rasa bersalah dia kepada kamu. Nah, maka dia akan seperti menampilkan yang dia baik-baik saja. Dia akan datang dengan cara yang begitu, how to say this teman-teman ya, seperti sebenarnya ya teman-teman ya, aksi ini sudah dihitungkan, rencana ini sudah diperhitungkan. Tetapi ketika dia datang nanti, dia tidak mahu kelihatan tergesa-gesa, seperti datang mengejar kamu. Padahal walaupun dalam hatinya benar-benar ingin mengejar kamu kembali, bertemu dengan kamu mungkin buat julung kalinya ya, buat pertama kali ataupun sudah lama tidak bertemu, begitu meledak-ledak perasaan ini ingin bertemu kamu, memberikan penjelasan, tetapi dia akan menampilkan yang dia seperti baik-baik saja. Orang ini teman-teman ya, sangat pandai. Saya bukan katakan seperti berdrama, tetapi dia lebih kepada mengawal emosinya. Dia mengawal perasaannya. Kerana dia tidak mahu kamu melihat seperti dia mengejar kamu, ya. Maka penampilan yang diberikan adalah seperti tidak mengejar. Seperti itu ya. Servis, saya merasakan beberapa di antara dia di sini teman-teman ya. Mungkin kondisi kesihatannya juga tidak begitu baik ya. Bukan mengalami sakit yang teruk, tetapi seperti mungkin ya, demam ya, tidak sihat badan, sakit-sakit badan ya, mungkin mengalami flu, mungkin juga mengalami allergic ya. Allergic itu apa teman-teman? Sensitif kepada beberapa mungkin cuaca ya, ada alahan ya terhadap cuaca ataupun sebagainya, perubahan cuaca yang mendadak ya, ada kalanya hujan lebat, ada kalanya sangat panas ya. Akhir-akhir ini membuatkan dia merasakan mungkin ya tidak sihat badan. Maka seperti ketika dia baring merenungkan kamu dan mendengarkan ya,
merenungkan kamu dengan begitu dalam, mendapat pemahaman ya, pencerahan ini. Ketika dia sakit baru dia menyedari ya, selama ini perhatian ini datang dari kamu. Maka dia seperti melalui segala sesuatu yang terjadi ini, membuatkan dia memikirkan kamu kembali. Alam semesta teman-teman ya, ada kalanya membuatkan dia merasa tidak sihat ya, agar dia berehat. Ketika dia berehat, dia dapat merenungkan hal ini dengan baik. Ketika berada di katilnya, di sofanya ya, mungkin dia hanya baring saja. Dia akan mulai merenungkan sesuatu itu dengan jauh lebih baik. Ketika kita berehat, kita boleh berfikir dengan baik ya. Siapakah di samping kita ya, ketika kita tidak sihat? Nah, orang ini menggunakan kebijaksanaannya. Sebenarnya teman-teman ya, kebijaksanaan si dia juga dari pemahamannya yang mendorong orang ini untuk merasakan ini adalah momen yang tepat untuk tidak lagi menunda-nunda ya sebuah aksi ini. Dia merasakan ini adalah momen yang tepat untuk bertindak. Walaupun beberapa di antara kamu merasakan, wah sudah begitu lama ya, dia tidak beraksi, tidak mengabari kamu. Tetapi teman-teman, waktu untuk kita berproses teman-teman, lain orang, lain caranya. Mungkin kamu mengambil proses yang agak singkat, tetapi bukan untuk setiap orang ya. Ketika dia datang nanti teman-teman ya, dia akan cuba mengimbangi. Dia merasakan ini adalah momen yang tepat, supaya bila dia datang bertindak nanti, tidak ada yang berat sebelah. Nah, ini kepada khususnya ya, kepada kamu yang hubungan cinta bersegi-segi. Mungkin melibatkan lebih dari 1 atau 2 orang ya, cinta segi 3, cinta segi 4. Nah, jikalau kamu adalah single, dia adalah single, mungkin dia perlu mengimbangi keluarga. Kita tidak tahu rintangan dan halangan ini datang dari siapa. Apakah datang daripada tidak mendapat restu orang tua, ataupun ada penglibatan orang ketiga. Maka ketika dia datang beraksi nanti, dia merasakan momen ini adalah momen yang tepat untuk bertindak, kerana ada impartiality yang menunjukkan tidak akan ada berat sebelah, keseimbangan. Menggunakan kebijaksanaannya, dia akan berjaya mengimbangi segala sesuatu. Mungkin untuk kamu ya, keluarga yang tidak merestui, maka tidak akan ada yang tersinggung nanti ketika dia datang beraksi. Mungkin dia merasakan ini momen yang tepat, keluarga kamu sudah mulai seperti menerima ya, kerana dia sudah lama tidak menghubungi kamu, tidak mengganggu kamu contohnya, ataupun mungkin ya pasangannya tidak berada di samping, ataupun mungkin dalam proses berpisah dengan pasangannya. Apapun kondisi itu ya, dia merasakan ini adalah momen yang tepat untuk bertindak. Kerana barisan ini menunjukkan kita bertanyakan, mengapa sekarang? Maka dia menggunakan kebijaksanaannya, merenungi hubungan ini dengan begitu dalam dan merasakan ini adalah momen yang tepat untuk bertindak. Dan ketika dia datang nanti, segala sesuatu itu dapat diimbangi dengan baik. Jelas teman-teman ya, bottom of the deck di sini ada release. Teman-teman, beberapa di antara dia, mengapakah hanya sekarang baru dia bertindak? Kerana dia sudah memasrahkan hubungan ini. Ketika dia benar-benar mengikhlaskan kamu, dia merasakan tidak ada reason ya, tidak ada sebab lagi untuk menunda-nunda sebuah pertemuan, untuk menunda-nunda sebuah aksi dengan tidak ada kejelasan. Ketika dia benar-benar memasrahkan hubungan ini ke tangan takdir contohnya. Seperti biarlah ya, alam semesta, Tuhan yang menentukan. Ketika dia benar-benar mempunyai ketulusan yang seperti ini. Mungkin ya, keadaan dia yang tidak sihat akhir-akhir ini ya, membuatkan dia benar-benar merenungkan ini dengan jauh lebih baik. Dan dia merasakan sudah tidak ada sebab lagi mengapa dia perlu merasa takut. Kerana saya menangkap juga daripada Seven of Swords ini ada ketakutan, keraguan dari orang ini. Maka mungkin disebabkan ini ya, dia menunda-nunda selama ini. Nah, kini ketika dia berpasrah, sudah tidak wujud lagi keraguan, ketakutan untuk mendatangi kamu, mencari kamu, travelling ke kamu, dan menjelaskan situasi hubungan ini. Begitu teman-teman ya. Maka ini adalah momen yang tepat setelah dia recovery ya, pulih dari sakitnya, ketika dia menghabiskan masa dengan keluarga, dengan anaknya, merenungkan kamu dan mendapat pencerahan ya, daripada pemahaman si dia untuk mengimbangi segala sesuatu. Menyedari tempat kosong ini tidak akan ya tergantikan. Hanya kamu dapat duduk kembali di tempat kosong ini. Dia sering merenung ya di dalam hatinya. Tidak ada yang tergantikan. Mungkin ya, walaupun dia membuka peluang, membuka pintu ya untuk mengenali orang banyak, tetapi jangan membuat spekulasi yang terlalu cepat teman-teman. Bukan tiap-tiap orang itu ya yang datang di dalam hidupnya ini
seperti dapat memenuhi apa yang dia inginkan. Maka di sini membuatkan dia merenung kamu kembali. Nah, mungkin ada yang mengambil waktu yang begitu lama sebelum dia datang dengan aksi yang sudah lama kamu nanti-nantikan. Setengah orang teman-teman mengambil waktu yang begitu lama untuk memproses. Ketika dia benar-benar pasti, ini adalah momen yang tepat, maka kini dia akan beraksi. Baik teman-teman, kita akan lihatkan setelah kita bertanyakan, peringkat pertama ini kita melihatkan kepada energi si dia, siapakah dia. Peringkat kedua kita bertanyakan, mengapakah baru sekarang dia muncul. Peringkat ketiga, step 3, apa mahunya dia? Apa mahunya dia dengan kamu? Atau alasan dia muncul lagi di hidup kamu? Setelah kamu bertanyakannya, mengapa hanya sekarang dia datang untuk beraksi mengabari kamu? Nah, ketika dia sudah beraksi, kita cuba lihatkan apa mahunya dia dari kamu, teman-teman. Sudah pasti jika dia merencanakan aksi yang pasti, sama ada mengabari kamu melalui sebuah komunikasi atau datang terus mencari kamu. Apa mahunya dia? Kita cuba lihatkan di sini Three of Swords, Strength, Six of Coins. Wow, kelihatan seperti orang ini benar-benar merasakan kekosongan tanpa kamu. Dia benar-benar merasakan kekosongan kerana saya menangkap energi seperti beberapa di antara kamu di sini benar-benar sudah menguatkan hati, mengeraskan hati kamu supaya tidak berlembut lagi dengan si dia. Kamu merasakan kamu perlu mencari kekuatan diri kamu. Walaupun benar-benar sakit hati dengan hubungan ini, kamu seperti menguatkan jiwa kamu. Kamu tidak mahu lagi berlembut hati dengan si dia. Kerana orang ini banyak mengecewakan kamu, menghampakan kamu, memperlekehkan kamu, meremehkan hubungan ini. Maka kamu bertindak untuk tidak melembutkan hati kamu, tidak mahu memberi peluang kepada dia. Supaya dia seperti mendapat pelajaran Kamu seperti sengaja mendiamkan orang ini sudah agak lama tidak mahu mengabari, biar dia merasakan kembali tindak tanduk perilaku si dia kepada kamu sebelum ini. Ketika kamu menguatkan hati kamu, walaupun kamu rasa sangat sakit hati, ketika kamu membatasi komunikasi dengan dia, sebenarnya ketika kamu tidak berbual tidak berkomunikasi dengan dia, perkara ini benar-benar is killing you tetapi kamu cuba menahan. Kamu merasakan biar, tahan, sabar sahaja, persevere, biar dia rasakan bagaimana rasanya ketika tidak ada orang yang memberikan perhatian, seperti apa dia lakukan kepada kamu sebelum ini. Kerana sebelum ini kamu merasakan pemberian dan penerimaan yang tidak seimbang. Kamu merasakan kenapa hanya kamu sering-seringan yang harus memberikan dia perhatian. Bukankah kamu juga pantas dicintai? Bukankah kamu juga layak disayangi oleh orang lain? Kamu merasakan seperti kini kamu bertindak untuk membatasi komunikasi. Nah, ketika kamu melakukan ini, dia mulai merenung dan memahami wow, begini rasanya ketika tidak dikabari. Tidak ada chattingan, tidak ada message yang masuk ke dalam handphonenya. Message yang masuk itu mungkin dari orang lain, tetapi bukan dari kamu. Ketika handphonenya berbunyi, teman-temannya beep-beep ataupun apa saja bunyinya ketika dia mendapatkan mencapai handphone itu, terlihat seperti balik-balik bukan message dari kamu. Message yang dia terima dari orang lain, bukan dari kamu. Dan ini membuatkan dia sangat penasaran mengapa setiap kali handphone itu berbunyi, yang hadir adalah message dari kawan-kawan yang lain, orang yang tidak dia harapkan, tetapi tidak lagi dari kamu. Nah, ini membuatkan dia benar-benar patah hati, membuatkan dia merasakan hilang dukungan Nah, ketika dia melayan egonya, gengsinya walaupun dia menyedari dia merindukan kamu, dia cuba menahan dirinya, dan hari bersilang berganti hari, minggu berganti minggu, masih tidak ada message dari kamu. Telefon itu tetap berbunyi, handphone itu tetap berbunyi, tetapi message itu bukan dari kamu. Nah, ketika dia cuba menahan dirinya, dia mulai berfikir, wah, kamu kini seperti mampu benar-benar mampu mengawal rasa cinta kamu terhadap dirinya.
Seseorang yang selama ini kamu yang mengejar, kini kamu mampu mengawal ya kondisi emosi kamu supaya tidak lagi mengejar si dia. Mesej bunyi-bunyi yang masuk itu bukan lagi dari kamu. Nah, ini membuatkan dia penasaran, merasakan ya benar-benar kehilangan kamu. Maka apakah mahunya? Apakah alasan dia muncul lagi di hidup kamu? Kerana dia sudah merasakan kerusi kosong ini tidak tergantikan. Tidak ada orang lain yang dapat ya bertahan dengan si dia, bertahan dengan sikap dia seperti kamu. Orang lain mungkin datang dan pergi ketika melihatkan ya dia mempunyai sikap yang seperti ini, memperlekehkan, menghindar, mahu bila dia butuh sahaja. Mungkin orang lain tidak tahan dengan karakteristik yang seperti ini, maka orang cenderung datang dan pergi. Tidak seperti kamu ya, yang sering-seringan mengabari, cari tahu, ada rasa belas kasihan. Nah, ketika dia merenungkan kembali, dia menyedari sebenarnya tidak ada orang yang boleh menggantikan tempat kamu. Kamu ini berbeda. Nah, ini yang membuatkan dia atau mendorong si dia untuk kembali beraksi. Yang datang tidak akan menunda lagi. Kerana dia tahu teman-teman, tempat kosong ini tidak akan tergantikan. Nah, kini teman-teman, dia akan beraksi dengan cepat ya. Datang memperjuangkan kamu kembali tanpa dihitung panjang-panjang. Sebelum ini mungkin ya segala sesuatu itu perlu diperhitungkan dengan baik. Perlu ada strategik jalannya. Tetapi kini setelah dia melihatkan dia benar-benar kehilangan kamu, dia merasakan kamu benar-benar tidak mahu dirinya lagi, kini dia menjadi seorang yang impulsif. Seperti, tak perlu dihitung-hitungkan lagi. Mungkin kamu kini benar-benar ya sudah berubah. Kamu tidak mahu dia lagi, mungkin kamu benar-benar sudah berubah hati. Kini dia kembali ingin mengejar kamu. Dia merasakan dia perlu meletakkan, mengusahakan sebuah aksi dan tidak menunda lagi. Kerana dia sudah lama membuatkan kamu ternanti-nanti akan sebuah aksi yang seperti ini. Nah, ketika dia datang teman-teman ya, ada sedikit lucunya. Orang ini sedikit kelam kabut ya. Ketika dia datang memberikan kamu sebuah kejutan nanti ya. Kerana saya menangkap bakal akan ada kejutan buat kamu ya. Kejutan yang tidak terduga-duga dari orang ini. Mungkin datang memberikan kamu sejambang bunga, ataupun kamu akan mendapat kejutan itu dengan memperlihatkan bahasa tubuh orang ini, body language-nya. Mungkin dia agak malu untuk memberikan kamu bunga walaupun ada jambangan bunga ini, tetapi dia akan datang cuba tackle kamu kembali, seperti ingin menggoda kamu kembali ya, agar kamu tidak ke mana-mana. Dan aksi si dia ini akan kelihatan sedikit lucu. Nah, mengapa saya kata lucu? Dia akan seperti sedikit kelam kabut. Kerana selama ini dia sudah menunda-nunda. Nah, ketika dia benar-benar merasakan kehilangan kamu, akan ada aksi yang sedikit kelam kabut mengejar kamu kembali. Kerana dia benar-benar takut ya, kamu sudah memasrahkan hubungan ini dan ingin melepaskan dia. Mungkin selama ini dia tahu kamu cuba move on, tetapi tidak berjaya contohnya. Berkali-kali ya saya menangkap energi, ada seseorang yang cuba move on, sama ada dia atau kamu, tetapi tidak berjaya. Nah, di sini jika dia merasakan mungkin berkali-kali kamu ingin move on, tetapi kamu tidak pernah berjaya, kali ini dia begitu pasti ya, kamu sudah berjaya move on. Kerana apa teman-teman? Kamu mengeraskan hati kamu, tidak mahu lagi berlembut dengan dia. Sebelum ini kerana ada belas kasihan, kamu tetap mengabari. Kerana kamu kesian ya, mungkin kamu merasakan dia kesepian, harus mencari tahu apakah dia baik-baik saja ya, sama ada dia single ataupun berpasangan ya. Tapi saya menangkap energi sedikit agak kuat di sini ya. Seseorang yang sudah lama single, mungkin tidak pernah bernikah ya, ada energi seperti itu. Ada single parents ya, single father atau single mother yang sebenarnya sangat kesepian. Saya menangkap energi ke arah itu ya. Mungkin ini tidak akan resonate dengan semua orang. Nah, ketika dia datang, aksi yang datang dan tidak akan menunda lagi, akan ada sedikit kelam kabutnya. Begitu kelam kabut untuk bertemu dengan kamu, kerana kerinduan ini sudah meledak-ledak. Nah, ini juga merupakan alasan teman-teman, mengapa dia datang mencari kamu ya. Seven of Wands, Princess of Swords. Wow, ini sangat lucu sekali teman-teman ya. Nine of Coins. Teman-teman, dia dapat melihat dengan jelas ya, kamu ini sudah tidak seperti dulu. Nah, apa mahunya dia ketika dia datang mencari kamu kembali? Apa mahunya dia?
dengan kamu dan apa alasan dia muncul lagi di hidup kamu. Kerana beberapa di antara kamu di sini teman-teman ya, sudah tidak seperti dulu. Kamu seperti seorang wanita, seorang lelaki yang tegas. Kamu tahu apa mahu kamu. Kamu tidak mahu lagi ya perasaan kamu diperlekehkan oleh orang ini. Dulu mungkin ya di tahap awal perhubungan ini mungkin kamu begitu bucin ya, budak cinta. Kini kamu tidak bucin seperti dulu. Kamu seperti kembali ya, hubungan yang seperti energi yang terbalik. Dia pula merasakan kamu ini memperlekehkan perasaannya. Kamu tidak sebucin dulu. Kamu sudah mencari kekuatan di jiwa kamu dan kini kamu bertindak untuk lebih mandiri. Memperbaiki hidup kamu, mencantikkan diri, mentampankan lagi ya penampilan kamu. Kamu seperti mencapai kepuasan daripada segi penghasilan, kerjaya, kehidupan kamu, bertemu dengan kawan-kawan yang baru. Dan dia ini seperti tidak penting lagi dalam hidup kamu. Nah, ketika ini berlaku ya, walaupun kamu dengan orang ini tidak berkomunikasi, dia dapat menyerap energi ini dengan begitu jelas. Percayalah teman-teman, this person can feel it. Dia dapat merasakan perubahan di diri kamu yang begitu mendadak. Kamu tidak lagi memperjuangkan dia. Kamu merasakan ya, seharusnya perasaan kamu ini ya, perhatian yang kamu berikan kepada dia selama ini tidak seharusnya diperlekehkan ketika dia menyia-nyiakan kamu. Nah, inilah balasannya ya. Dia merasakan seperti kamu memberikan dia sebuah pelajaran begitu. Kerana kamu lebih jauh mandiri, memperbaiki kehidupan kamu puas dengan penghasilan kamu. Dan dia juga dapat merasakan ya, beberapa di antara kamu, kehidupannya lebih baik ketika tanpa si dia ini. Sama ada dia baru meninggalkan kamu atau sudah lama pergi meninggalkan, dia merasakan sebenarnya kehidupan kamu lebih baik ketimbang kehidupan dia. Dan kamu tidak sebucin dulu. Kamu tahu apa mahu kamu. Dan kamu seperti kick out ya, kamu seperti menendang keluar orang ini. Ketika kamu sudah melakukan ini tidak bergantung dari segi emosi terhadap dia, maka dia pula yang datang mengejar kamu. It's normal ya teman-teman, secara alami, jika kita sudah membuang sebuah sampah itu di dalam bakul sampah ya, maka kita tidak memerlukan sampah itu lagi. Nah, ini hanya pepatah istilah saja teman-teman ya, agar kamu faham apa yang saya cuba sampaikan. Saya bukan mengatakan orang ini sampah ya, jangan begitu ya. Maksud saya, ketika kita membuang sesuatu yang kita tidak inginkan lagi, sampah itu tetap sampah, sudah dibuang. Maka yang sudah dibuang yang bakal mencari, kerana kita sudah tidak perlukan mereka lagi. Di sini terlihat dengan jelas ya, kamu tidak seperti dulu. Kamu tidak seperti dulu yang begitu bergantung akan si dia, begitu bucin ya, menginginkan perhatiannya, menginginkan kasih sayangnya. Ketika dia tidak mengabari, tidak texting kamu, tidak mencari kamu, kamu menangis. Kini kamu menjadi seorang yang benar-benar tegas. Kamu menjalankan hidup kamu dengan begitu baik. Nah, ketika kamu baik-baik saja, orang ini kembali ingin mempertahankan hubungan ini. Knight of Wands bersebelahan dengan Seven of Wands. Dengan secara kelam kabut teman-teman, dia akan beraksi mencari kamu, memperbetulkan keadaan yang dengan saya merasakan ya, gambaran yang terlihat di intuisi ataupun di kepala saya ini ya. Kelam kabut mencari kamu, keadaannya sangat lucu ya, kembali ingin memperjuangkan kamu. Kerana dia merasakan ya, begitu rindu akan diri kamu. Mengapakah dia menyia-nyiakan hubungan ini, mengambil mudah akan hubungan ini sehinggalah dia kehilangan kamu. Bottom of the deck, wow, the magician. Teman-teman, orang ini ya, selama ini dia memang menjalankan hubungan seperti ini teman-teman. Dia memang begini orangnya. Bukan sahaja dengan kamu, dengan orang lain juga dia begini. Ini cara dia meneruskan hidupnya. Orang ini seperti seorang magician ya. Dia melakukan trik yang seperti ini, datang dan pergi, agar dia sentiasa dikejar. Maka dia tidak cenderung terlalu mengejar atau terlalu menghindar. Dia memang menjalankan hubungan seperti ini agar sentiasa akan mewujudkan penasaran dari diri kamu. Maka dia sentiasa akan diinginkan oleh seseorang. Jikalau ini jelas ya, maka dia sengaja menjalankan hubungan yang seperti ini. Apa yang tidak disedari, he or she shouldn't mess with you. Tidak sepatutnya menganggap kamu ini seperti orang lain. Dulu mungkin kamu bucin ya, tetapi kini kamu cenderung memperkuatkan hati kamu. Kamu mampu mengawal perasaan kamu dengan baik. Walaupun sebenarnya tidak berbicara dengan dia, tidak bertemu dengan dia, ini benar-benar seperti membunuh hati kamu.
tetapi kamu tetap mengawal perasaan kamu dengan baik. Kerana kamu tahu ini adalah satu-satunya cara yang baik untuk memberikan dia pelajaran agar dia dapat menghargai dirimu. Nah, orang ini memang seperti ini teman-teman. Tetapi dia sedar di dalam hatinya, bukan sahaja kerusi ini kosong, masih lagi kosong, tidak tergantikan. Dia menyedari kerana kamu ini adalah pasangan yang tepat untuk si dia. Dia sedar teman-teman, kamu ini adalah belahan jiwanya. Maka dia sengaja menjalankan perhubungannya yang seperti ini, gayanya adalah seperti ini, agar kamu tetap memperjuangkan dia. Nah, apa yang tidak dia bersedia yang tidak dia duga adalah kamu bakal menarik diri. Nah, ini yang membuatkan dia akan kembali beraksi. Yang datang tidak akan menunda lagi. Kamu sudah memberikan dia pelajaran yang baik, menyedarkan dia ketika dia kurang sihat teman-teman ya. Banyak kemasukan di mindanya dari alam semesta yang membuatkan dia perception, mendapat pemahaman yang jelas bahawa kerusi ini akan sentiasa kosong dan tidak akan digantikan. Tidak ada orang yang dapat bertahan dengan sikap si dia ini seperti kamu, The Magician. Tetapi jika kita tanyakan dari segi perasaan, orang ini ada ketulusan ya, walaupun dia seorang magician, sebenarnya ada keinginan untuk membawa hubungan ini ke jenjang yang lebih serius. Tetapi ini terpulang kepada kondisi hubungan kamu. Apakah hubungan kamu ini bersegi-segi? Apakah hubungan kamu ini ada halangan, perbezaan agama, usia, suku, budaya dan sebagainya. Nah, ini kamu sesuaikan sendiri. Ini yang membuatkan dia begini teman-teman. Tetapi tidak ada keinginan untuk benar-benar disappear. Tidak ada hasrat yang benar-benar hilang dari hidup kamu. Saya menangkap seperti disengaja dilakukan seperti ini agar sentiasa dapat membuatkan kamu penasaran. Jika dia menjalankan gaya cinta yang seperti ini, kamu sentiasa akan wujud penasaran untuk mengejar The Magician ini. Ini yang dia wujudkan di dalam hubungan ini, bukan sahaja dengan kamu, tetapi juga dengan orang lain. Supaya hubungan ini tidak bosan, tidak memboringkan tidak membosankan kamu. Ketika sentiasa ada sikap penasaran ingin tahu, ini cara dia mengikat kamu. Nah, orang ini begini teman-teman ya. Judgment, King of Sword. Wow. Teman-teman, orang ini sangat ingin berkomunikasi dengan kamu. Ini juga merupakan apa mahunya. Kenapakah hanya kini Apa mahunya dengan kamu? Alasan dia muncul lagi di hidup kamu. Dia ingin berkomunikasi dengan kamu. Dia ingin mewujudkan kamu kembali di dalam hidupnya. Dia ingin menjadi kembali sebahagian daripada, seperti katakanlah sebelum ini dia sebahagian daripada lingkungan pertemanan kamu. Kini kamu seperti menyingkir dia keluar dari grup kamu contohnya. Dia ingin kembali di dalam lingkungan pertemanan kamu. Dia tidak mahu merasa seperti disingkirkan. Dia ingin menjadi sebahagian daripada hidup kamu. Dia ingin memenangkan kembali hati kamu. Dia merasakan sepatutnya baru dia menyedari dia harus berada dalam lingkungan kehidupan kamu. Dia tidak mahu kamu menyingkirkan dia. Maka dia akan beraksi. Teman-teman, orang ini selama ini dia melakukan ini kerana dia tidak mengikuti emosinya. Dia lebih seorang yang berbalik kepada energi si dia Saya melihatkan dia adalah seorang yang lebih menggunakan logikanya. Maka dia gagal menggunakan emosi dalam mengendalikan hubungan ini. Ketika kamu mundur atau mendiamkan dia, ketika dia sakit ketika dia merenungkan kamu, baru dia tersedarkan oleh logikanya, wisdom, kebijaksanaannya yang dia bakal atau sudah kehilangan kamu. Maka ini yang membuatkan dia kembali beraksi. Dan ini mahunya dia dari kamu. Dia ingin kembali bertemu, ingin menjadi sebahagian dari hidup kamu dan ingin berkomunikasi dengan kamu teman-teman. Saya menangkap seperti ada energi, ada sesuatu yang ingin dia beritahu kamu, tetapi kerana kamu mungkin mendiamkan dia, maka dia tidak dapat berkomunikasi. Ada sesuatu yang ingin dia beritahu kamu, sesuatu yang perlu dijelaskan di sini Saya menangkap energi seperti itu. Dan orang ini, apa mahunya dari kamu? Dia menginginkan sebuah kesempatan kedua memperbaiki hubungan ini. Energi yang paling kuat hadir dalam pembacaan hari ini adalah Libra, Pisces, Gemini, Leo. Itu adalah yang paling kuat dalam pembacaan hari ini. Dan juga ada zodiak lain seperti Capricorn, Taurus, Virgo, Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius,
dan juga Pisces, Cancer, Scorpio. Teman-teman, hampir semua zodiak sign hadir dalam pembacaan hari ini. Maka kamu tidak perlu risau ya, zodiak apa yang masuk dan tidak. Semua energi ada. Saya dapat rasakannya daripada kad yang berdiri tegak dan kad-kad yang dibuka. Semua 12 zodiak sign hadir. Cuma yang paling kuat seperti saya sebutkan tadi ya, Gemini, Libra, Leo, Pisces itu yang paling kuat di pembacaan hari ini. Maka orang ini teman-teman ya, dia sangat ingin bertemu dengan kamu, menjelaskan keadaan dan sangat ingin menjadi sebahagian daripada hidup kamu. Dan dia juga sangat-sangat menginginkan komunikasi dengan kamu. Saya merasakan beberapa di antara kamu sudah lama mendiamkan dia dan sudah lama tidak berkomunikasi dengan orang ini ya. Mungkin ya, jika saya membuat anggaran ya, mungkin dalam 1 tahun teman-teman, ada yang sudah lama tidak berkomunikasi di sini ya. Paling cepat dalam 6 bulan ke atas sudah tidak berkomunikasi dengan si dia. Teman-teman, kita lihatkan lagi menggunakan kad Lenormand ini ya. Apakah yang ingin dia laksanakan atau wujudkan dengan kamu di dalam waktu dekat ini? Ketika dia datang tergesa-gesa untuk memberikan kamu sebuah aksi yang tidak akan menunda-nunda lagi ya. Dia akan datang dengan pasti. Kita lihatkan apa yang ingin dia wujudkan sebenarnya dengan kamu di sini. Apakah yang ingin dia wujudkan dengan kamu ke depannya nanti? Okey, kita ada Anchor, Rider, wow, Dog. Teman-teman, ini adalah kad yang paling cantik menurut saya ya. Hubungan kamu dengan dia teman-teman yang sebelum ini mungkin stuck ya. Tidak ada perubahan, tidak ke mana-mana ya. Akan ada kabar berita yang sangat menggembirakan. Ketika kabar berita ini hadir ya, orang ini akan stay dengan kamu. Saya merasakan perasaan yang benar-benar akan ada ketulusan, kesetiaan, dan sepertinya saya menangkap sedikit bantuan ya dari alam semesta. Akan ada orang yang mendukung. Ketika dia datang nanti bukan saja impartiality, bukan saja dia berjaya mengimbangi ya dengan keluarga kamu, dengan situasi dan keadaan, tetapi seperti akan ada yang mendukung. Alam semesta yang membantu, rakan-rakan yang membantu, seperti ada good angel ya around you dengan si dia. Ada bidadari malaikat yang akan membantu kalian berdua. Saya merasakan perasaan ini akan stay. Stay itu macam mana teman-teman? Saya merasakan akan ada kesetiaan dari si dia, ketulusan cinta daripada si dia, dan dia seperti ketika dia datang nanti bukan saja dalam keadaan tergesa-gesa dan lucu teman-teman ya, tetapi sangat seperti akan memberikan kamu gambaran menginginkan ya, ingin meraih belas kasihan dari kamu. Seperti kamu lihat dia gambar anjing ini teman-teman ya, yang menggigit bunga ini ya, kelihatan begitu kasihan sekali teman-teman. Dia akan membuat sebuah drama seperti sangat kasihan keadaannya yang kamu seperti kamu diamkan selama ini ya. Dia akan cuba mendapatkan perhatian kamu, dan kabar berita ini ya teman-teman ya, merupakan sebuah kabar berita yang akan melanjutkan hubungan ini ke sebuah hubungan yang jangka panjang. Kabar berita yang baik. Dia akan mewujudkan sebuah hubungan yang jangka panjang dengan kamu dan akan ada ketulusan cinta dari hatinya. Nah, kamu pasti akan bertanya, jikalau ada perbezaan, jikalau ada rintangan, cinta yang mungkin bersegi-segi, jikalau hubungan ini tidak memungkinkan, maka orang ini akan sentiasa ada buat kamu. Seseorang yang mungkin akan menua dengan kamu. Dia pasti ada di belakang kamu, membayangi kamu, dan will back you up ya. Dia seperti akan mendukung kamu. Saya merasakan orang ini ingin mewujudkan sebuah perhubungan yang jangka panjang, kegembiraan yang lasting ya, yang akan bertahan dengan kamu teman-teman. Kerana ada perasaan cinta yang seperti begitu tulus dan begitu setia dari si dia. Bottom of the deck, wow, kamu lihat sendiri teman-teman, tree. Ada koneksi yang sangat dalam ya. Akar-akar pokok ini sebenarnya sangat dalam. Tuju ke bawah tanah ini ya, yang menunjukkan ada ikatan spiritual yang begitu kuat di antara kamu dengan orang ini. Maka kamu dengan orang ini sering-seringan terkoneksi. Perasaan dia tetap akan ada ya, seperti akar pohon ini yang begitu kuat menangkap tanah itu teman-teman. Perasaan dia tetap akan ada untuk kamu. Perasaan cinta ini tidak akan bergoyang.
walaupun mungkin dipisahkan dengan badai yang melanda ya, kamu dengan dia tidak akan dipisahkan. Perasaan itu ya, secara spiritual, secara kebatinan ya, akan tetap wujud. Koneksi itu tetap akan ada dengan orang ini. Orang ini bertahan teman-teman, perasaannya bertahan dengan kamu. Dan ini yang akan dia wujudkan. Mungkin ketika dia datang dalam keadaan tergesa-gesa ya, ingin meraih kembali simpati dari kamu, saya merasakan seperti dia ingin meyakinkan kamu bahawa sebenarnya dia tidak ke mana-mana. Baik teman-teman, kita akan lihatkan ya, pesanan-pesanan apakah yang bakal ya. Waduh, banyak kad yang keluar ya. Pesanan-pesanan apakah yang bakal dia bisikkan? Sebentar teman-teman. Pesanan-pesanan apakah yang bakal dia bisikkan ya di telinga kamu ketika dia datang ingin meraih kembali ya simpati daripada kamu. Dia merasakan begitu sedih ya, selama ini ditinggalkan, tidak dihiraukan ya, tidak ada komunikasi dari kamu ya. Kita cuba lihatkan. Apakah yang bakal dia bisikkan di telinga kamu ketika dia datang dengan cara yang tergesa-gesa untuk kembali ya mencari kamu di sini. Teman-teman, kita akan cuba lihatkan ya. You are the one I was waiting for. Selama ini teman-teman, kamulah orang yang dia nantikan. Walaupun dia tidak beraksi ya kerana gengsinya ya. Ya, ada dua kad di sini, kita buka saja ya. We both know this is not the right timing. Ketika dia menghindar dari kamu, dia merasakan momen itu tidak tepat ya. Mungkin ada sesuatu yang perlu dia kendalikan dahulu sebelum datang mencari kamu, maka dia merasakan momen itu tidak tepat, maka dia menghindar ya, kerana mungkin ada sesuatu yang berlaku yang dia perlu uruskan dahulu. I feel you all the time. Nah, ini koneksi yang saya sebutkan tadi ya, seperti akar dari pohon itu teman-teman ya, yang membuatkan energi kalian sering terkoneksi. Dia dapat merasakan kamu sepanjang waktu. Kita akan lihat lagi ya. Why can't I be with you? Nah, teman-teman, untuk dia yang sudah lama menghindar ya, pergi menghilang ya, dia juga bertanyakan soalan yang sama. Mengapakah kamu bukan orang yang dia pilih? Mengapakah dia harus memilih jalan lain? Mengapa dia harus pilih orang lain? Dia juga sering bertanyakan soalan ini, apakah pilihan dia ini tepat? Keputusan dia ini tepat? Mengapa dia tidak dapat bersama dengan kamu? Nah, kita akan lihat lagi teman-teman ya. Dia juga turut mempersoalkan ya, soalan-soalan yang seperti ini. Kerana dia juga tidak dapat memberitahu kamu kenapa ya. I wish I could kiss you. Wow, orang ini seperti ingin sebuah sentuhan ya dengan kamu ya. Untuk kamu yang pernah berhubungan fisik, mungkin dia sedang merindukan ya sebuah ciuman dari kamu, ataupun sangat ingin memberikan kamu sebuah ciuman ya, seperti itu ya. Untuk kamu yang mungkin tidak pernah bersentuhan, ya mungkin orang ini sering mengimajinasikan sesuatu yang seperti ini ya. Nah teman-teman, please wait for me. Ini yang energi saya tangkap tadi ya. Seseorang yang bakal beraksi, yang akan datang dengan kondisi yang tergesa-gesa, kelam kabut. Please wait for me. Seperti ingin kamu bertahan ya, menanti si dia. Nah, saya tidak tahu teman-teman, ini koneksi yang seperti apa. Jikalau ini adalah hubungan yang toksik, hubungannya hanya memanfaatkan satu pihak ya, seperti ini tidak menguntungkan kamu, maka jangan dinantikan orang ini. Tetapi jika kamu merasakan di hati kamu ya, dia mungkin mempunyai sebab-sebab yang solid mengapa dia menghindar dari bertemu dengan kamu selama ini atau membatasi komunikasi. Hanya kamu yang lebih memahami kondisi hubungan kamu, maka kamu sesuaikan pembacaan ini dengan kondisi hubungan masing-masing. Kerana pembacaan ini sukar untuk disesuaikan oleh hanya satu orang teman-teman ya. Kerana ini bukan pembacaan peribadi. Jangan lupa itu. Ini pembacaan umum. Maka sesuaikan dengan kondisi kamu. Jika kamu merasakan mungkin dia ada alasan-alasan yang kuat, maka kamu boleh bersabar ya, bertahan dengan orang ini. Jikalau kamu merasakan orang ini hanya memanfaatkan kamu, mungkin hubungan ini hubungan yang toksik, kamu sering dibohongi, maka pasrahkan hubungan ini di tangan takdir. Kerana saya lihat dari tadi ya, beberapa di antara kamu sudah bertindak dengan begitu kuat ya, menguatkan hati dan tidak lagi memberi ruang kepada orang ini. There is only you in my heart. Teman-teman, bisikan ke telinga kamu ya, ketika dia datang mencari kamu nanti dalam keadaan tergesa-gesa, dia ingin memberitahu kamu, sebenarnya selama ini hanya ada kamu di hatinya. Dia mungkin kelihatan seperti seorang playgirl, playboy, ya, bermain-main,
tetapi di dalam hatinya sebenarnya hanya ada kamu. Baik teman-teman, kita lihatkan ya inisial-inisial yang hadir di dalam bacaan hari ini. Di sini ada huruf M, M Mike, F Foxtrot, ada huruf A, huruf K, huruf L, S, H, B, T, dan V. Teman-teman, V, M, F, R, K, L, S, H, B, dan T. Hanya inisial ini saja yang hadir ya, kerana saya mengambilnya secara random. Jikalau tidak ada inisialnya teman-teman ya, tidak mengapa ya. Hanya dengarkan ya pembacaan ini secara keseluruhan. Baiklah teman-teman, saya berharap pembacaan kali ini dapat memberikan sedikit pencerahan terhadap siapakah yang bakal beraksi, yang datang tidak akan menunda lagi. Dan untuk kamu yang sudah lama ya menanti-nantikan kemunculan si dia. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan hari ini. Jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Teguhkan kepercayaan dan keimananmu and keep spreading the love you guys. Senantiasa bersemangat. God bless you all. Salam sayang dari saya and I will see you guys on my next video. Bye, take good care.